Thank you. Oĩ heta ndojeroviáiva la Bíbliare. Ehendumi Anselma-pe. Por, por, porque umi líder religioso he'i gua'u osegiha pe guía ome'ẽ, ome'ẽva la Biblia. Eso, peichaite, excelente. Upéva ha'e una de las razones, ajépa. Avei mba'e, mba'e omomba'e he'i la gente. Hermana Ramona. La gente nokonfiavéima umi, umi político-re. Upévare ha'ekuéra nokonfiái mba'e mávapepa ogovernáta ko mundo, no? Ha heta gente upévare ndosegiséi umi guía religioso he'íva. Eso. Orovia cualquier otra cosa menos la Ñandejára ñe'ẽ, ajépa. Político, comerciante, la otopáva omomba'e hag̃ua. Omomba'e hikuái, hermana Ana. Ha'ekuéra cualquiera-re ojeroviase porque ha'ekuéra oha'arõ umi persona ikatu hag̃uáicha osoluciona chupekuéra la iproblema. Upévare cualquiera-re ha'ekuéra okonfia. Eso, peichaite. Ha upéva oiko hesekuéra porque odudaiterei. Pero ñande mba'égui ñaime convencido, jahecháta párrafo 2-pe upéva. Enterove Jehová siervokuéra ningo ñaime konvensido Ñandejáragui ouha pe añetegua, ha ha'e siémpre oipotaha pe iporãvéva ñandéve g̃uarã. Ñande ningo jaikuaa porã umi mba'e jaleéva la Bíbliape ha'eha la verda. Jaguerovia voi opa mba'e he'íva Ñandejára siertogua memeteha. Ñande ñaime de akuérdo peteĩ biblista he'iva'ekuéndi, Ñandejára ningo ndaijapúi ni michĩmi entéro mba'e he'ívape, ha ndaipóri ni peteĩ posivilida ha'e ojavýne hague. Ñandejára puévlo ojerovia la ha'e he'ívare, pórke ha'ekuéra okonfia hese. Jaleemína Salmo 119, 160. Salmo 119, 160, jajeruréta Osmar-pe olee hag̃ua ñandéve. Opa mba'e nde eréva ningo siertogua memete, ha entéro mba'e nde redesidíva oĩ porã ha opytáta pára siémpre. Gracias, Omar. He'iháicha Salmo 119, 160, mba'e rehepa ñaime va'erã convencido? Hermana Angelina. De que la Ñandejára ñe'ẽ ha'eha la verdad. Eso, peichaite, excelente. Hermana Clotilde. Que pe añetegua siempre iporãveha ñandéve g̃uarã ha umi mba'e jaleéva la Biblia-pe ha'eha la verdad. He'iháicha pe Salmo-pe, que ñande ndajadudái ni michĩmi entéro mba'e he'íva la Biblia-pe. Ha ke ndaiporiha ni peteĩ posibilida ijapúvo Ñandejára Ñe'ẽ he'íva, upévare ñande ñakonfiaiterei hese. Eso, peichaite. Ha iñinteresante, ajépa mba'épa pe hebréope he'ise pe frase opa mba'e nde eréva ciertogua. Mba'e he'ise hína he'i voi. Ojeskrivi lája rehe. Eh, Fulgencio. Ñandejára Ñe'ẽ ha'eha la verdad. Eso, peichaite. Así que upévare ñaime seguro ha convencido ñande, pero jahechavemína umi mba'e ñaanalisátava hína ko artículo-pe, párrafo 3. Mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ ñande rapichakuérape okonfia hag̃ua avei Ñandejára Ñe'ẽre? Ñaanalisamína mbohapy rrasón ohechaukáva mba'érepa ikatu jajerovia la Bíbliare. Jahecháta pe mensáhe oĩva la Bíbliape noñekambiái hague, umi profesía siémpre oñekumpliha ha la Biblia orekoha pe podér okambia hag̃ua la héntepe. Mba'e ñaanalisáta ko artíkulope? Jahasa mbohapy mba'e. A ver, Sari. Jahecháta pe mensáhe oĩva la Biblia noñekambiái hague. Muy bien, péva peteĩ. Ha pe ótro? Ñahendumi Ruth-pe. Umi profecía siempre oñekumpliha. Muy bien, ahendu peteĩ Clara. Ha la Biblia orekoha pe podér okambia hag̃ua la hénte. Eso, entonces ko'ã mbohapy la mba'e la ñaanalisátava ko artículo-pe. Jahecha pe primer mba'e. Pe subtema he'i, pe mensaje oĩva la Biblia-pe nokambiái. Ñahendu pe lectura párrafo 4 pegua. Jehová ningo ojevale va'ekue amo cuarenta kuimba'e ifiélvare oskrivi hag̃ua umi lívro oĩva la Bíbliape. Péro ko tiémpope ndaiporivéima ni peteĩ umi manuskríto orihinál. Upévare oĩ umi persóna odudáva la Bíbliape oĩne haguépe oĩne hag̃ua pe oskrivíva ypy haguéicha. Mba'éichapa ikatu ñaime segúro la Biblia he'íva noñekambiái hague? Porandu párrafo 4 pegua, Mba'érepa oĩ umi persóna opensáva oñekambia hague la Biblia he'íva? Hermana Marta. Y sí, porque, por ejemplo, he'i que yma guare 40 kuimba'éngo oscribía con la Biblia. Ha mucha persona ontende que ikatuha oñekambia, pero jaikuaaháicha pe tasyta'i oĩ aterisco oikóta he'i que peteĩ manuscrito ningo ha'e peteĩ documento yma guare ojescribi va'ekue, upéi la alguno oduda lento. Exactamente, peichaite. Hermana Ana. Pero ha avei naentéroi oguereko umi manuscrito original. Entonces, upépe ijetu'u oñepensa hag̃ua ciertopa o exactopa la ojecopiaba. Entonces, upévare la gente ikatu noconfiavéme porque heta veces territorio-pe he'i ñandéve pero umíango pendéntema pe pecopia, pejapo, pe Así es que la original ndajarekói he'i. La verdad que la original pe ndaikatumo'ãi voi ni jalee porque oĩ hebreo, otro idioma, así es que, pero sí Jehová oñencarga ikatu hag̃uáicha ojehai exacto. Eso, peichaite. Ha osurgi ñandéve la pregunta, no? He'iháicha pe párrafo opakuévo mba'éicha ikatu ñaime seguro la Biblia he'íva noñekambiái hague ha jaayuda ótrope, no? Upéva jahecháta pe párrafo oúvape. Jehová ningo oprotehe hag̃ua pe mensáhe oĩva la Bíbliape, ha'ete voi he'i isiervokuérape okopia hag̃ua pe oĩva pype. Ha'e omanda va'ekue umi rréi Israélpe ha'ekueraite voi okopia hag̃ua pe léi he'íva. Ha avei onombra va'ekue umi levítape ombo'e hag̃ua pe puévlope umi léi. Umi judíope ojegueraha rire Babilóniape, peteĩ grúpo de kopísta profesionál oñepyrũ ojapo heta kópia de Escritura Hebréagui. Ko'ã kuimba'e ningo oñatende porã va'ekue la ojapóvare. Upéi tiémpo rire oñepyrũ okonta hikuái umi palávra ha létra jepe ojeasegura hag̃ua okopiapa, okopiapa, okopiapa porãpa hína hikuái. Péro ha'ekuéra iñimperfékto rupi ojavy mimi va'ekue avei okopiávo. Péro ojapo rupi heta hikuái heta kópia ikatu kuri ojepilla umi errór ohasa va'ekue. Jahechamína mba'éichapa ojepilla va'ekue umíva. Ñama'ẽvo pe ilustrasión oĩva rehe pe revista ape rehe, mba'éichapa ojekopia va'ekue umi escrituras hebreas. Mba'éicha ojekopia. Ojekuaaháicha pe ta'angápe, no? Hermana Irma. Che aleháicha Deuteronomio 17, 18-pe Jehová omanda va'ekue umi rréi ojapo va'erã peteĩ copia de la léi, peteĩ copia personal ha'ekuérape g̃uarã. Entonces peteĩ forma ha'e upéicha, no? Que cada rréi ojapo va'ekue peteĩ copia personal. Eso, peichaite. Hermana Janina. Ha pe ta'anga ohechauka umi copista profesional, no? Okopia va'ekue umi escrituras hebreas ha ha'ekuéra ojapo va'ekue ikatumíva guive ojasegura hag̃ua okopia porãha hína pe Ñandejára ñe'ẽ, no? Así que ko'ã kuimba'e he'i que oñatende porã va'ekue la ojapóvare. Así que ellos he'i que oñopyrũ okonta umi palabra, letra, no? Ikatu haguéicha okopia oĩhaichaite. Eso, exactamente. Ha ko'ã mba'e ome'ẽve ñandéve seguridad, no? Ajépa. Interesante la he'íva avei alguno umi texto-pe oĩva pépe, Esdras 7, 6, he'i que Esdras ikatupyry okopia hag̃ua, pero mba'éicha rupi. Hermano Esteban. Claro, he'i que Esdras ha'e ningo peteĩ okopiáva Ñandejára ñe'ẽ ha oikuaa porãva Moisés léi. Upe léi ome'ẽva'ekue Israel, Jehová Israel Jára. En español dice que era experto. Así que ndaha'éi peteĩ persona así nomás, sino más bien este, se dedicaban a eso. De hecho dice que contaban las letras, contaban las palabras para no equivocarse. Y bueno, después vamos a ver cómo también, si llegaba a introducirse algún error, cómo se podía detectar. Eso, peichaite. Ha incluso he'i voi pe versículo 6 opakuévo que Jehová oĩ hendive, ajépa. Así que oguerekopaite la, la seguridad que osẽ porãta, porque Jehová voi oipytyvõ chupe. Aparte que ha'e ikatupyryeterei. Pero upéicharamo jepe oĩmimi algunos errores oñemencionaháicha. Jahechamína mba'éichapa ojepilla umíva, párrafo 6-pe. Umi biblista ko tiempopegua oreko peteĩ forma iporãitereíva opilla hag̃ua moõitépa ojejavy va'ekue ojekopiárõ guare la Biblia. Por ejemplo, ñamoĩ chupe 100 kuimba'épe ojejerureha okopia hag̃ua peteĩ documento, ha peteĩva umíva apytégui ojavy michĩmi peteĩ hendápe. Mba'éichapa ikatu japilla upéva? Ñakomparáramo enterovete umi copia. Upéicha avei umi biblista okomparávo umi hetaite manuscrito bíblico ikatu otopa umi error térã falla ohasava'ekue umi copístagui. Porandu párrafo 6 pegua he'i mba'éichapa ikatu japilla moõitépa ojavy va'ekue umi copista. Ñandumi Lisette. Y al principio, como se dijo, se realizaron muchas copias, ¿no?, de los manuscritos originales. Los copistas pusieron mucho cuidado para no poner ni quitar ninguna palabra, hasta se contaban, como se comentó, pero obviamente como eran imperfectos podían cometer errores, así que la única manera de averiguarlo era comparando todas las copias. Eso, peichaite. Excelente. Qué trabajito, ajépa. Compará 100 copias, versículo por versículo. Entonces, péicha ojepilla, ajépa. Mba'e ohechauka ñandéve upéva, hermano Fulgencio. Og̃uahẽha ñandéve Ñandejára Ñe'ẽpe ojeskrivi ypyrũ guaréicha voi, o sea, exactamente ojeskrivi haguéicha ñepyrũmby guive. Eso, peichaite. Ha ikatu ñaime, hermano, no. Ha ikatu ñaime seguro upévagui. Jahecháta mba'érepa ñaimekuaa seguro. Pe párrafo 7. Jahechamína peteĩ ejemplo ohechaukáva mba'eichaitépa oñatende porã va'ekue umi copista ojapo hag̃ua umi copia. Pe manuscrito itujavéva ha oĩva completo ha'ehína pe Códice de Leningrado ojejapova'ekue 1008 térã 1009-pe después de Cristo. Péro nda'areguasúi ojetopa heta manuscrito bíblico térã peteĩ parte umi manuscrito-gui ha amo 1000 áño rupi itujave pe Códice de Leningrado-gui. Ikatu ñapensa umi manuscrito ojekopia rire heta vése umi 1000 áño aja pe Códice de Leningrado oiméne hag̃ua idiferentete upe ojeskrivi va'ekuégui pe manuscrito ypykuépe. Péro ndaha'éi upéicha. Umi biblista okomparávo umi manuscrito ymaguare umi ipyahuvévare, ha'ekuéra otopa sa'ieterei oĩha la diferencia umi mba'e he'ívape, ha pe mensáhe oĩva la Bíbliape nokambiái hague. Mba'éichapa jaikuaa umi copista oñatende porã hague ojapo hag̃ua umi copia? Ja'e va'ekue angete, ajépa. Mba'e ome'ẽ ñandéve la seguridad que ha'ekuéra oñatende porã, hermana Nora. Ojekopia rire he'iha he'iháicha ko párrafo pe Códice de Leningrado ojekuaa que ja'ekuaa que fueron los primeros escritos. Pero ojetopa jey 1000 años antes del Códice de Leningrado jetopa otro escrito. Ha oñepyrũ oñecompara el escrito antiguo con el Códice de Leningrado. Ha ndotopái, o sea, otopa hikuái michĩmi la, algunas diferencias. Así que eso upéva avei ohechauka ñandéve mba'eichaitépa ha'ekuéra omomba'éva omomba'eterei la Ñandejára ñe'ẽ para que og̃uahẽ hag̃ua ñandéve en toda en forma y en toda su forma, ¿no? Que no haya ningún error. Eso, upeichaite. Ha upéicha rupi ñande mba'égui ñaime seguro. Hermana Clotilde. Que umi mensaje oĩva la Biblia-pe nokambiái hague ha siempre ha'e pe añetegua ha ikatuha jajerovia hese. Eso, upeichaite. Excelente. Ha ajépa iporãite jaikuaa ko'ã mba'e. Porque ikatu ñaipytyvõ ñande rapichápe. Mba'éicha ikatu ñaipytyvõ ñande rapichápe jaikuaávo ko mba'e ko ñahesa'ỹijóva ko'ág̃a hína. Hermano Fulgencio. Ikatu voi, por ejemplo, kóa ko información ñande ko'ág̃a jaestudiáva hína jareko ñane akãme ñantende porã ñande, ikatu hag̃uáicha jaexplica otra persona-pe mba'éicha rupípa ko'ag̃aite jaguereko exactamente la Biblia iñepyrũmbýpe guare ojekopiárõ guaréicha voi. Eso, upeichaite, hermano Juan. A veces ñane estudiante ñacompara historia moderna, historia actual. Hay diferencia pa cómo cuentan, dice, los perdedores y cómo cuentan los ganadores, pero 100 años atrás nada más. ¿Cuánta diferencia hay? A veces de nombre. Acá estamos hablando de 1000 años de copiar y recopiar. Estamos hablando, ¿no? ¿Cuántas generaciones de personas? Suponiendo que una misma familia, en 100 años, ¿cuánto se pasó del padre al hijo? ¿Cuántos? ¿Y cuántos errores podrían haber puesto? Sin embargo, michĩmi, ahí. Así que o comparar historia moderna o historia seglar con la Biblia, Ñandejára ñe'ẽ, no, si nos damos cuenta, no cambia. Jehová cuida. Eso, upeichaite. Excelente en el comentario. Hermana Luisa, okomendase avei. Ikatu voi jareko ko copia a mano ikatu hag̃uáicha jahechauka chupekuéra jakomparti hendivekuéra, porque oĩ avei ñanemandu'ava'erã ñandéve oje'e la ñande Biblia oñekambiaha, que ha ñande diferenteha umi ótrogui. Entonces kóa ou porãta ñandéve jahechauka hag̃ua chupekuéra la verdad. Eso, upeichaite. Excelente. Así que jaikuaa porã avei la ñande herramienta, ¿no? Ñande Biblia. Bueno, justo oñeñe'ẽ diferencia rehe. Jahechamína peteĩ diferencia oĩva pe párrafo 8-pe. Umi cristiano ypykue osegi pe costumbre orekóva umi okopia va'ekue pe Escrituras Hebreas. Ha'ekuéra oñatende porã va'ekue okopia hag̃ua umi 27 lívro oĩva pe Escrituras Griegas-pe. Ha umíva oipuru va'ekue hikuái umi irreunionkuérape ha opredika hag̃ua. Peteĩ biblista okompara va'ekue umi Escrituras Griegas manuscrito umi ótro lívro upe tiémpope guarénte. Ha'e he'i, Ko'ág̃a rupi hetave kópia oĩ umi Escrituras Griégagui ha ikompletove jepi umi ótro lívrogui. Peteĩ lívro ningo he'i umi Escrituras Griégasre, Ñande ningo ikatu jajerovia la jaleévare umi traduksión ojejapóvare ko'ág̃a rupi umi Escrituras Griégagui pórke oreko el mísmo mensáhe oskrivi va'ekue umi eskritór yma guare. Porandu párrafo 8 pegua he'i mba'épa la diferencia oĩva entre umi Escrituras Griegas Cristianas ha umi ótro lívro yma guare. La diferencia oĩ. Hermano Fulgencio. Umi biblista ngo okompara okompara pe escrituras griegas ha ohecha hikuái de que ko'ág̃a rupi hetave copia oĩ ha ikompletove hi'arive ko'ág̃a umíva umi copia-gui. Así es que entonces pe mensaje ojeguerekóva hína pe Biblia-pe pe ja'eháicha hína pe 27 libro de la escritura griega-pe ijexactoiterei ha oreko la misma mensaje ojescribi va'ekue pe oñepyrũrõ guare voi. Eso, upeichaite, excelente. Entonces, upéva la, la diferencia hína oĩ hetave información. Hermana Marta. Upévare ñande ñaimekuaa seguro ha jalee pe traducción ko'ág̃a jarekóva, ajépa. Porque orekopaite umi ojescribí va'ekue exactamente. Eso, upeichaite. Excelente. Porãiterei. Muy bien. Jahechavemína ko'ág̃a párrafo 9. Hetaiterei áñorema heta copista omba'apo jejopy va'ekue ojapo porã hag̃ua umi copia de la Biblia. Upéicha rupi ñande jareko peteĩ Biblia ijexáktova jalee hag̃ua ha jastudia hag̃ua ko'ág̃a rupi. Jaikuaa ningo Jehová ojasegura hague pe mensáhe oĩva iñe'ẽme ñande jareko hag̃ua ko'ág̃a ha ijexákto hag̃ua. Péro ikatu oĩ he'íva noñekambiáramo jepe pe mensáhe oĩva la Bíbliape, nde'iséi hína upéva ouha Ñandejáragui. Upévare, jahechamína ko'ág̃a umi pruéva ohechaukáva añetehápe Ñandejáragui ouhague la Biblia. Jaleemína Isaías 48, ojapo hag̃ua pe porandu. Jajeruréta Ernesto-pe olee hag̃ua ñandéve. Upépe he'i, Pe pásto ningo ipurúha pe yvytu omano, péro Ñandejára ñe'ẽ opyta opa ára guarã. Muchas gracias, Ernesto. He'iháicha Isaías 48. Mba'épa jaikuaa porã pe mensaje oĩvagui la Bíbliape? Hermana Nidia. Bueno, porque jahecháma que ijexactoha la Biblia umi copista ojasegura porã va'ekue. Ha he'i que Jehová avei oasegura hague pe mensaje oĩva iñe'ẽme. Ha Isaías 48-pe he'i ñandéve de que eh, Ñandejára ñe'ẽ opytáta opa ára g̃uarã. No, o, noñeka, pero ikatu he'i oĩ he'íva noñekambiáirõ noñekambiáiramo jepe pe mensáhe oĩva la Bíbliape, nde'iséi upéva ke ndaha'eiha siértogua. Jareko pruéva sufisiénte Jehovágui ha ohechaukáva añetehápe Ñandejáragui ouha la iñe'ẽ. Eso, upeichaite, muy bien, Nidia, excelente. Oimérõ ikatu ra'e jarrepasa pe, pe historia ha la Biblia, omencionaba pe asterisco, oĩva ñande página JW-pe. Mba'e seguridad ome'ẽ ñandéve upéva? Hermana Ana. La seguridad ome'ẽva ñandéve que Jehová voi oprotehe iñe'ẽ ha upévare ndaikatúi mave ni ohundi ni okambia. Exactamente, peichaite. Ha péva ha'e la única razón jareko hag̃ua ñande ko'ág̃a Ñandejára ñe'ẽ, ajépa, sin ningún cambio ymaite guive. Pero jahechamína umi prueba Peẽ voi peje va'ekue angete jaguerekóva. Pe primer prueba jaguerekóva ha'e hína umi profecía oĩva la Bíbliape siempre oñekumpli, he'iháicha pe subtema. Ha jahecháta unos cuantos ejemplos. Ñahendu ko'ág̃a pe lectura, párrafo 10 pegua. La Bíbliape oĩ hetaiterei profecía oñekumplíma va'ekue ha oĩ voi umi ojeskrivi va'ekue hetaiterei áño upe mboyve. Pe istória ningo okonfirma umi profecía oñekumpli hague ha upéva ñandéve nañanesorprendéi, pórke jaikuaa umi profesía ou hague Jehovaitégui voi. Ñapensamíntena mba'éichapa oñehundi va'ekue pe siuda de Babilonia. Éntre umi áño 778 ha 732 a.C., Jehová ojevale va'ekue proféta Isaíasre opredesi hag̃ua Babilonia, Babilonia ojejarrataha. Hi'arive ha'e he'i va'ekue Ciro herataha pe ojarrátava upe siuda. Ha oexplika va'ekue umi oexplika va'ekue voi en detalle mba'éichapa ojapóta upéva. Isaías oprofetisa va'ekue avei tiémpo rire Babilonia oñehundietetaha ha avave ndoikomo'ãveimaha upépe. Ha upeichaite oiko va'ekue. Babilonia ningo ha'e va'ekue peteĩ siuda ipoderosoitereíva, péro umi medo ha persa ojearra va'ekue áño 539-pe ántes de Crístope, ha ko'ag̃aite peve eskómbro reínte opyta upépe. Jalee mboyve, perdón, jajapo mboyve pe porandu, jaleemi segunda de Pedro 1:21. Segunda de Pedro 1:21. Jajeruréta Clara-pe oleemi hag̃ua ñandéve. Umi profecía araka'eve noñemombe'úi kuimba'ekuéra oipotágui, síno pe espíritu sánto ogia umi kuimba'épe omombe'u hag̃ua umi mba'e oúva Ñandejáragui. Gracias. Emombe'u mba'éichapa oñekumpli va'ekue peteĩ profecía ohechaukavaha ciertoha, Segunda de Pedro 1:21 he'íva. Hermana Janina. Jehová oipuru Isaías ome'ẽ va'ekue pe ome'ẽ hag̃ua va'ekue la la profecía de Babilonia, no? He'i que Babilonia ojejagarrataha ha avei he'i mávapa okonkista, no? He'i que Ciro avei oexplika va'ekue voi en detalle mba'éichapa ojapóta upéva. Ha avei que tiempo rire Babilonia oñehunditaha, oñehundietetaha ha avave ndoikomo'ãvéima upépe, no? Así que ko profecía okumplipaite. Eso, upeichaite, excelente. Mba'éichapa ikatu ñañeñandu jajepy'amongetávo mba'éichapa oñekumplíra'e ko profecía. Pe ilustración-pe jahecha mba'éichapa opyta pe lugar. Ñandumi hermano Felipe-pe. Ha upeichaite oiko va'ekue. Babilonia ha'e va'ekue peteĩ siuda ipoderosoitereíva, péro umi medo ha persa ojagarra va'ekue áño 539, ha ko'ag̃aite peve escombro reínte opyta upépe. Muy bien, excelente, Felipe. Hermana Sabina. Ha ñande jajeasegura que la Biblia-pe oĩva oñekumpli hague jahecháma. Ha avei ñaha'arõ hína ko'ág̃a jajerovia katuete oñekumplitaha. Eso, upeichaite. Hermana Nora. Ha péa ñanemoñandu porã, ome'ẽ ñandéve confianza, ome'ẽ ñandéve seguridad, porque Jehová heta mba'e opromete ñandéve ha oñekumpli haguéicha yma ko tiémpope oñekumpli ha oñekumplíta avei heta profecía ha'e ome'ẽ'akue pe iñe'ẽ rupive. Eso, upeichaite. Y cuántas otras profecías, ¿no? Que oñekumplíma jaguerekóva como prueba. Pero ko'ág̃a ñaanalisáta peteĩ profecía oñekumplíva ko tiempo ñande jaikóvape. Jahechamína mavaitévapa upéva pe párrafo 11-pe. Péro umi profecía bíblica ningo ndaha'éi ymánte la oñekumpli va'ekue. Ñande ningo ko'ág̃a rupi jahecha hína mba'éichapa oñekumpli umi profecía. Por ejemplo, ñapensamíntena mba'éichapa oñekumpli hína umi profecía de Daniel oñe'ẽva umi poténsia mundiál oformávare Gran Bretaña ha Estados Unidos. Upe profecía he'i péva orekotaha peteĩ párte imbaretéva iérroicha ha ótra párte ikangýva ñai'ũicha. Ha upéva hína la jahecháva ko'ã rupi oikoha. Umi mokõi país ningo imbarete iérroicha. Tuichaiterei mba'e voi la ojapo hikuái oñegana hag̃ua umi mokõi guerra mundial, ha oreko hikuái tuichaiterei podér militár. Upéicharõ jepe, umi hénte oikóva ipoguýpe oreko umi sindikáto, ojapo umi protésta iderechokuéra rehehápe ha avei umi sistéma komersiál ha pe goviérno kóntrape. La moiténte peteĩ karai ivaléva polítikape polítika internasionálpe he'i. Ko'ág̃a rupi ndaipóri ótro país democrático ko múndope ojedividíva Estados Unídosgui ha Gran Bretaña, pe ótra poténsia mundiál. Umi áño ohasava'ekuépente ojedividi avei, pórke umi hénte noĩri de akuérdo pe tráto orekóvandi hikuái pe Unión Européandi. Péicha ojedividipa rupi hikuái pe poténsia mundiál oformávape Gran Bretaña ha Estados Unidos, ijetu'ueterei ojedesidi hag̃ua ojapo heta mba'e. Jaleemína ko'ág̃a Daniel capítulo 2, versículo 41 al 43. Daniel capítulo 2, versículo 41 al 43. Jajeruréta hermana Candelaria olee hag̃ua. Nde ningo rehechákuri pe ipy ha ipysã ojejapoha en parte hiérrogui ha en parte ñai'ũgui. Péicha ko rréino oĩta dividído. Pe hiérro imbareteháicha, ko rréino en parte imbaretéta, pórke nde rehechákuri pe hiérro ojehe'a pe ñai'ũre. Umi ipysã ningo ojejapo en parte hiérrogui ha en parte ñai'ũgui. Péicha ko rréino en parte imbaretéta ha en parte ikangýta. Nde rehechákuri pe hiérro ojehe'a pe ñai'ũre. Péicha avei ko rréino ojehe'áta umi héntere, péro ndaikatumo'ãi ojapora pe hiérro ndaikatuháicha ojapora pe ñai'ũre. Muchas gracias. Peporandu párrafo 11 pegua he'i mba'éichapa oñekumpli hína Daniel 2, 41 al 43. Ah, ko tiempo, mba'éicha oñekumpli hína. Hermano Fulgencio. Pe libro de Daniel-pe oñe'ẽ peteĩ estatua guasúre ipýre oĩva hína hierro, de hierro ha de ñai'ũ. Ha ñai'ũ ha hierro ningo ndojehe'ái. Ha upéicha jahechakuaa umi potencia tanto angloamericana, Estados Unidos ha Inglaterra, ha'ekuéra peteĩ potencia hierroicha imbaretékuri pe Primera Guerra Mundial-pe, ojapo ojaposéva hikuái ha heta ijejército. Pero sin embargo upéi ohasávo la tiempo ha'ete ku ikangyvéva ohóvo hikuái ndikatuvéima ojapo la ojaposéva, como por ejemplo pe Unión Europea ja sapy'ánte noñontendevéima hendivekuéra ha ndaha'éi la ha'ekuéra he'ívante la ojejapótava. Ha upévare upéicha ha'ete ku ikangyvéva ohóvo. Ha pe tiémpope ñaime hína he'ihaichaite pe texto de Daniel. Upeichaite. Ha pépe oaclara ñandéve ha ñapensáramo ajépa mba'épa orrepresenta pe hierro. Ahecha ha'ekuéra, hermano Esteban. Claro, este, imbarete hierroicha. De hecho, tienen el armamento suficiente para destruir el planeta. ¿No? Sin embargo, que dice tuichaiterei mba'e voi la ojapóva hikuái oñegana hag̃ua mokõi guerra mundial. Pero dice, umi gente oikóva ipoguýpe oreko umi sindicato, ojapo protesta iderecho rehehápe, ha avei umi sistema comercial ha pe gobierno cóntrape. O sea, tienen que pedir la opinión, si pueden usar. Ajépa, Roma, ¿no? Por ejemplo, Roma movilizaba su ejército y al que se oponía lo aplastaba. Sin embargo, ko tiémpope, la opinión pública ha llegado a ser una parte importante. Es, exactamente. Ha pépe oreko hikuái la ña'ũ ajépa. Hermana Luisa. Jahecha pe Daniélpe ojeprofetisa kuri mba'épa la oikótava ha peteĩ karai o oikuaáva de política internacional avei okonfirma ke noĩri ha'ekuéra noñemoĩri de acuerdo upévare oiko la oikóva. Eh, peichaite. Excelente. Hermana Irma. Que si umi profecía oñekumpli va'ekue yma fortalece ñande fe Ñandejára ñe'ẽre, Jehová ome'ẽve ñandéve umi profecía ñande voi ikatu jahecha ko'ág̃ama voi oñekumpli hína. Así que upéva ohechauka pe Ñandejára ñe'ẽ ciertoha ikatu jajerovia, ndadudái mba'evete. Es, peichaite, excelente. Muy bien. Pévare oñe'ẽve hína pe siguiente párrafo, así que jahendumína la lectura del 12. Jaikuaávo heta profecía bíblica oñekumplimaha, upéva omombarete ñande jerovia Ñandejára okumplipaitetaha umi mba'e oprometeva'ekue. Ñañeñandu voi pe salmista he'iva'ekuéicha Jehovápe, He'itereíma og̃uahẽ pe tiémpo nde chesalva hag̃ua. Che areko esperánsa ne promésare. Jehová ningo mborayhúpe oofrese ñandéve la Biblia rupive esperánsa ñanera'arõva heta mba'e porã. Pe esperánsa jarekóva amo gotyove g̃uarã ningo odepende hína umi promésa Jehová ojapóvare, ndaha'éi umi umáno promésare. Upévare, jasegíkena ñañeha'ãmbaite jastudia umi profesía bíblica ikatu hag̃uáicha ñamombarete ñande jerovia Ñandejára Ñe'ẽ he'ívare. Porandu párrafo 12 pegua he'i mba'épa oasegura ñandéve umi profecía bíblica oñekumplímava. hermano Ernesto. Bueno, hermano, upépe he'i que Ñandejára ñe'ẽ ha'eha la verdad, ¿no es cierto? Entonces, este, umi profecía bíblica oñekumplímaha, upéva omombarete ñande jerovia Ñandejára umi mba'e oprometeva'ekue. Eso, upeichaite, ciertoite, Ernesto. Ajépa que ñañeñandu voi pe salmístaicha, oscribió va'ekue pe Salmo 119, 81. Ñandu mi hermana Jacinda. Upévare hi'ãitereíma og̃uahẽ pe tiémpo nde chesalva hag̃ua, he'i, Che areko esperánsa promésa, bueno, Salmos he'i ñande upéva, Jehová ningo mborayhu oofrese ñandéve la Biblia rupive esperánsa ñanera'arõ ha heta mba'e porã. Eso, upeichaite, excelente. Muy bien. Jahechamína otra cosa ome'ẽva ñandéve seguridad. Ñandejára ñe'ẽ la Biblia ikatu ñakonfia hese. Umi consejo oĩva la Bíbliape oipytyvõma hetaiterei persónape. Párrafo 13. Otra prueba jaguereko ñakonfia hag̃ua la Bíbliare ha'e hína oipytyvõ rupi hetaiterei persóna osegívape ikonsejo. Por ejemplo, heta matrimonio oĩva kuri ojedivorsia hag̃uáicha ko'ág̃a ovy'a hikuái ha oĩ unido. Upéicha rupi umi mitã oĩva ko'ã familia-pe ovy'a oñeñandu seguro ha ojehayhuha chupekuéra. Jaleemína Salmo 119, 66 ha 138. 119, 66 jajeruréta Álvarope ha 139 Ámbar. Ñandejára, chembo'éna cheentendído hag̃ua ha ani aikuaa hag̃ua heta mba'e. Che ajerovia ne mandamientokuérare. Ámbarpe. Ikatu rojerovia umi mba'e nde erévape pórke siémpre iporã. Muchas gracias, mokõivévape. He'iháicha Salmo 119, 66 ha 138. Mba'e otra pruébapa jareko ñakonfia hag̃ua la Bíbliare? Hermana Agüero. Jasegíramo umi consejo oĩva la Bíbliape oipytyvõ okambia hag̃ua pe persóna iporãve hag̃ua. Techapyrã ñemanda heta provléma ha katu Ñandejára konsého. Por ehémplo Efesios 5, pe ména ohayhu hembirekópe, ha'e pe família ruvicha, pe tembirekópe oreko rrespéto pypukúo, ha'e ohupyty família unída, ovy'áva, umi mitã oĩ peteĩ óga segúro mborayhúpe. Eso, upeichaite. Excelente. Iporãiterei ne comentario, hermana. Ha péva ha'e peteĩva nde umi ejemplo jatopáva la, la Biblia-pe, no? Consejo ideprovéchova. Pero jahechavemína peteĩ ejemplo rupive, párrafo 14-pe. Umi konsého oĩva la Bíbliape ningo oipytyvõma okambia hag̃ua umi kriminál ipeligrosovévape jepe. Upéva ohechauka porãiterei peteĩ préso hérava Jack ehémplo. Ha'e ningo ha'e va'ekue peteĩ kriminál iviolentoitereíva ha ha'e voi va'ekue pe préso ipeligrosovéva entéro umi préso oĩva kondenádo omano hag̃ua apytépe. Peteĩ díape, ha'e oguapy ohendu peteĩ kúrso bíblico ohecha rupi mba'éichapa umi ermanokuéra iñamavleterei, upéva opoko ikorasõre ha oasepta peteĩ kúrso bíblico. Ha'e mbeguekatúpe omoĩ rupi en práktika umi mba'e oaprendéva Jack okambia. Oiko chugui peteĩ mehór persóna ha imba'eporãve. Tiémpo riremínte ikatúma kuri oiko chugui puvlikadór no vautisádo ha ojevautisa. Ha'e ningo kyre'ỹma oñe'ẽva avei umi ótro présope Ñandejára Rréinore, ha upevakuére ikatu kuri oipytyvõ cuatro présope avei oikuaa hag̃ua pe añetegua. Og̃uahẽrõ guare pe día ojejuka hag̃ua chupe, ha'e otroitéma kuri. Peteĩva umi ijavogádo he'i voi hese, Jack ndaha'evéima la mísma persóna che aikuaa va'ekue veinte áño atrás. Umi mba'e ha'e oaprende va'ekue umi testígo de Jehová, Jehovágui tuichaiterei okambia chupe la hekove. Jáckpe ojejukáramo jepe upe rire, iñehémplo ohechauka porãiterei ñandéve ikatuha ñakonfia Ñandejára Ñe'ẽre ha orekoha podér okambiaite hag̃ua peteĩ persóna rekove. Porandu párrafo 14 pegua he'i, Emoĩ peteĩ ehémplo ohechaukáva mba'éichapa umi konsého oĩva la Bíbliape ikatu okambiaite peteĩ persónape. Hermano Roberto. Jahecha ko ejemplo de Jack, ejemplo ko he'i niko ha'e va'ekue peteĩ criminal ipeligrosoitereíva la cárcel ryepýpe. Ha ohendúvo peteĩ curso bíblico ha'e oguapopó ikorasõre ha el tiempo ha'e oestudia la Biblia okambia. Jahecha upe la a través de la Biblia ya cualquier persona pe ikatu okambia peteĩ preso-pe, peligrosovévape, cualquier persona-pe. Ha okambia, oikuaa porãke ha'e la ojejukataha. Ha ojebautiza ha oayuda más de cuatro más preso ikatu hag̃uáicha oikuaa hikuái la verdad. Ha kua ko ejemplo ohechauka ñande jajerovia Ñandejára katuete ha'e ñandeayudáta ha ñanemombaretéta pe iñe'ẽ rupive. Eso, upeichaite. Iporãiterei ne comentario, Roberto. Hermano Fulgencio. O sea que jahechakuaa mba'éichapa ikatu ñakonfia la Ñandejára Ñe'ẽre he'ívare, porque pe profecía oĩva pe Isaías capítulo 11, 6 a 9 pe ohechauka ñandéve mba'éichapa umi animalkuéra jepeve ko'ã ko tiempo ñaimévape pe lobo, umi animal feroz ho'u umi otro animal-pe ha sarambi oiko ajépa. Pero sin embargo ohechauka ñandéve pe mundo pyahúpe okambiapaitéta. Pero avei la gente ko'ág̃a voi okambiáma voi. Por ejemplo, jahechávo pe caso pe persona omano oreko condena de muerte hembiapo vaikuére. Pero sin embargo okambia. Ha upéva hína ohechauka porãiterei ñandéve Jehová ñe'ẽ orekoha poder. Ndaha'éi ko kuatia reínte ni ñe'ẽ reínte, sino oreko poder realmente oipytyvõvo la gente. Yes, upeichaite, excelente. Osorprende voi ijavogádope he'i. Penemandu'ápa mba'e frase he'i pe abogado? Ohechaukáva pe Isaías oñekomenta haguéicha angete, ko kuimba'e, bueno, la icarácter jacomparakuaa umi bestia salvaje re, pero ojapo peteĩ cambio. Hermana Irma. He'i que pe icliente ndaha'éi la misma persona ha'e oikuaa va'ekue 20 años atrás, okambiapaite. Eso, upeichaite. Hermana Catalina. Yo, por ejemplo, no conocía a un criminal, pero conocía a borrachos, peleadores, que conocieron a Jehová, cambiaron su vida, aunque murieron, pero murieron fieles a Jehová. Eso, upeichaite. Ha heta ejemplo peichagua jareko, ajépa. Muy bien. Jahechamína otro ejemplo, párrafo 15. Jehová siervokuéra ojapo rupi umi mba'e ombo'éva la Biblia, ha'ekuéra oĩ en unida. Ndaijojahái ningo pe py'aguapy ha unida jarekóva, pórke la majoría la hénte ko múndope ojedividipa taha'e polítika káusare, ipire kolór diferénte haguére, imboriahu térã ipláta haguére. Peteĩ mitãrusu hérava Jin ohechávo pe unida oĩva Jehová siervokuéra apytépe oñesorprendeterei. Ha'e ningo okakuaa va'ekue peteĩ país oĩvape Áfricape. Ha oñepyrũrõ guare la gérra, ha'e oike pe ehérsitope, péro upéi osẽ oho peteĩ país oĩvape ag̃ui hetãgui. Upépe ha'e ojetopa va'ekue primera ves umi testígo de Jehovándi. Ha he'i, Ahechakuaa umi oĩva pe rrelihión verdadérape ndoikeiha polítikape ha noĩriha hikuái dividído. Upéva rangue ha'ekuéra ojoayhu. Upéi he'ive, Che ningo aipuru che rekove adefende hag̃ua che retãme, péro aaprendérõ guare la verda oĩva la Bíbliape, adesidi aipurutaha che rekove aservi hag̃ua Jehovápe. Jin okambiaite va'ekue la hekove, ha oiko rangue oiko vai la héntendi idiferénte haguére chugui, omombe'u enterovépe mba'éichapa la Biblia ñanepytyvõ jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Añetehápe, la Biblia ombo'éva oipytyvõ enterove héntepe taha'e ha'éva la ipaís, ha upéva ohechauka porãiterei Ñandejára Ñe'ẽ ha'eha la verda. Ñama'ẽvo pe ilustrasión rehe. Mba'éichapa Jehová siervokuéra ko'ág̃a rupi idiferénte ojapo rupi la Biblia ombo'éva? Ha pe ótro ehémplo, ajépa mba'éichapa umi konsého bíblico okambia peteĩ persónape. Mba'éicha Jehová siervokuéra ko'ág̃a idiferentete. Mba'e ojepokuaa ojapo ko ñane ermáno anteve. Hermana Marta. Ajépa ñane hermano ha'e akue peteĩ guerrero jahechaháicha mene soldado ojukáva. Ha upéi ou okambia he'i, olee la Biblia, ohesa'ỹijo, omoĩ en práctica, opredika ha okambia. Eso, peichaite, excelente. Mba'éicha ombo'e la héntepe he'i? Omenciona pe párrafo mba'épa la ha'e otrata okonvense la personakuérape. He'i omombe'u enterovépe mba'éichapa la Biblia ñanepytyvõ jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Hermano Esteban. Bueno, ndaijojahái ningo pe py'aguapy ha unidad jarekóva, porque la mayoría de la gente ko múndope ojedividipáta ha'e política color diferente. Hetaiterei división hoy en día, ¿no? Por eso que ahí en español dice, llama, este, el mundo, hay tantas divisiones quizás hasta como personas hay, porque todas las personas tienen prejuicios contra otros. Sin embargo, el pueblo de Jehová, como dice 1 Corintios 1.10, este, que hay que che hermanokuéra ñande Ruvicha Jesucristo rérape ajerure peẽme peñemoĩ hag̃ua peteĩ ñe'ẽme ha ani oĩ división pende apytépe. Péicha pepensáta peteĩchapa ha ndaiporimo'ãi diferente opinión. Eso, peichaite, excelente. Ha ko'ã mba'e omombareteve ñande jerovia ajépa. Pero oĩve otra prueba más. Pe siguiente subtema he'i, Jaseíkena jajerovia la verdad ombo'évare la Biblia. Ñahendúta pe párrafo 16. La situación ningo ko múndope amás día ivaive, ha upévare avei ijetu'uvéntema la héntepe ojerovia hag̃ua la Biblia ombo'évare. Ikatu oĩ oñeha'ãva ñanemboduda la Biblia ombo'eha la verdad, ha Jehová onombra hague pe esklávo de konfiánsa ha iñarandúvape ogia hag̃ua isiervokuéra ko tiémpope. Péro jajeroviáramo Ñandejára Ñe'ẽ ha'eha la verdad, upéicharõ jagueropu'akáta umi atáke ha mba'eve nomokangymo'ãi ñande jerovia. Ñande ja'éta voi, Che adesidíma che py'aite guive siémpre ajapotaha umi mba'e remandáva, cheñe'ẽrendúta aikove aja pukukue. Ñande ni mba'evéicharõ nañatĩmo'ãi ñañe'ẽ hag̃ua ñande rapichakuérape la verdádre ha ha ñamokyre'ỹ hag̃ua chupekuéra osegi hag̃ua umi konsého oĩva la Bíbliape. Ha ñande ikatu jagueropu'aka umi situasión ijetu'uvéva jepe, umíva apytépe pe persekusión. La Biblia he'i voi ñande ikatutaha ñanepasiénsia ha javy'a jagueropu'aka aja entéro mba'e. Porandu párrafo 16 pegua, Mba'érepa iñimportantete ñandéve g̃uarã jajerovia ñande py'aite guive Ñandejára Ñe'ẽre? Mba'ére iñimportánteta hína? Ñahendumi Uriel-pe. Porque como vemos que en este mundo va mal en peor, tenemos que tener paciencia y aguante, porque cuando venga la gran tribulación, ahí tenemos que confiar más en la Biblia, porque es importante en lo que dice la Biblia, porque la verdad es Jehová. Muy bien, gracias Uri. Ha ko'ág̃a voi, mba'e oĩ ojapóva? Umi oñemoĩséva Jehová rehe, iñorganisasión rehe. Va. Hermana Nilda. Heta hénte oĩ ikatúva jepe oñeha'ã ñanemoduda la Biblia ombo'eha la verda. ha Jehová onombra hague umi esklávo de konfiánsa iñarandúvape ogia hag̃ua isiervokuéra ko tiémpope. Osea, heta persóna ikatu ogueroviakase ñandéve ajépa ke la Biblia ndaha'eiha la verdad. Eso, peichaite. Ikatu hína. Hermano Ignacio. Ha jahecha la importancia de, de creer, jajerovia Ñandejára ñe'ẽ ha'eha la verdad, porque upéva ñandeprotegéta, avei ñaneipytyvõta ikatu hag̃uáicha ñaaguanta umi situación ijetu'úva, porque jaikuaaháicha ko ára pahápe ndaipóri situación ifácilva. Entonces ñande jajeaferrado la verdad-re, katuete péva ñaneipytyvõta ñambohovái porã hag̃ua umi problema jaguerekóva. Eso, peichaite. Excelente. Iporãiterei. Así que ikatu ñakonfia pe texto ko áñope g̃uarã rehe, ajépa. Péva la ñanemombaretétava ha ñaneipytyvõtava. Jahechamína pe párrafo 17, oñeñe'ẽhápe hína upévare. Jaagradesete ningo Jehovápe oikuaauka haguére ñandéve la verda. Upéva ningo ñanepytyvõ ñañeñandu hag̃ua trankílo ha jajerovia hag̃ua. Avei ñanembo'e porã mba'éichapa jaiko va'erã ko múndo añáme. Amás día oñekonfundipavéva ha oikóva sarambikuépe. La verda ningo ome'ẽ ñandéve esperánsa jaiko porãvetaha amo gotyove Ñandejára Rréino poguýpe. Hi'ãite ningo pe texto áño 2023-pe g̃uarã ñanepytyvõ jajerovia hag̃ua ñande py'aite guive opa mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme siertogua memeteha. Muchas gracias, hermano Lucas, de lectura rehe. Porandu párrafo 17 pegua, mba'érepa ñanemomandu'áta pe texto áño 2023 pe g̃uarã? Ñanemomandu'áta pe texto. Umi Clara. Hi'ãite ningo pe texto áño 2023 pe g̃uarã ñanepytyvõ jajerovia hag̃ua ñande py'aite guive opa mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ciertogua memeteha. Eso, peichaite. Muy bien, Clara. Excelente. Hermana Leopoldina. Siempre ñaime agradecido a nuestro gran creador Jehová, porque ha'e ñanembo'e hetaiterei mba'e iporãva. Encima okambia pues heta ejemplo ouchaka, tanto en la Biblia como en toda la revista. Así es que Ñandejára Jehová siempre jaagradeceva. Primero porque ñaneko'ẽvei con vida, ha ñaime ko'ápe, jaalaba hag̃ua chupe siempre isanto réra. Eso, peichaite. Gracias, Leo. Entonces ya agradece, ajépa, jareko haguére tres pruebas firmes jahecha va'ekue ko este día, que realmente Ñandejára ñe'ẽre ikatu ñakonfia. Ha ikatu jaayuda ótrope okonfia hag̃ua avei. Péro hemby ñandéve mbohapy porandu de repaso, ñande ayudátava ñanemandu'a porã hag̃ua ko artículo ñaanalisa va'ekue rehe. Mba'éicha rerrespondéta? Mba'éichapa jaikuaa pe mensaje oĩva la Bíbliape nokambiái hague? Hermana Agüero. Sí, tenemos lo que dice Isaías 48. Jehová oasegura hague pe mensaje oĩva iñe'ẽme ñande jareko hag̃ua ko'ág̃a ha ijesako hague. Y vimos varios ejemplos. Uno de ellos, el Código de Leningrado. Okomparávo umi manuscrito ymaguare, pe mensaje oĩva la Biblia-pe nokambiái hague. Eso, peichaite, excelente, iporãiterei voi. Pe ótro porandu he'i mba'épa omombarete ñande jerovia Ñandejára Ñe'ẽre. Jahechákuri omombaretéva ñande jerovia. Uriel. Fortalece por la profecía que se da en la Biblia, por ejemplo, la caída de Babilonia, lo que se está cumpliendo hoy en día, que por ejemplo hay muchas guerras, hambre y terremotos por todos lados. Eso nos da la fortaleza que se está cumpliendo toda la palabra de Dios. Eso, muy bien, Uri, excelente. Hermana Ana. Avei. Ha mba'eichaitépa Jehová oprotehe va'ekue iñe'ẽ ojeskrivi hag̃ua exacto ha ko'ág̃a ko ñande jarekóva ko'ág̃a avei jaguereko hag̃ua exacto, así que og̃uahẽ ñandéve la verdad, así es que umi jaagradece va'erã avei chupe. Eso, Upeichaite, excelente. Ha peẽ voi pekomenta haguéicha ijetu'uvéta la situación ohóvo, oĩta ñanembodudaséva, oĩta persecución. Upévare, mba'érepa iñimportantete ko'ág̃a jaguerovia ñande py'aite guive la Biblia ha'eha la verdad? Hermana Elba. Upéicharõ jagueropu'akáta umi atáke ha mba'eve nomokangymo'ãi ñande jerovia. Eso, upeichaite, excelente. Hermano Esteban. Los Salmos 119, 112 he'i que che adecidíma che py'aite guive siempre ajapotaha umi mba'e remandáva. Che ñe'ẽrendúta aikove aja pukukue. Esa debería ser nuestra determinación ko tiempo. Porque, porque ko'ẽrõitéma, este, quizá ahora uno pueda estar ahí medio cangulento y sigue, ¿no? Pero cuando se nos ponga contra la espada y la pared, vamos a tener que tomar una decisión. El diablo va a propiciar esa situación. Así que, y Jehová nos está preparando para eso. Eso, upeichaite. Gracias. Enterovetépe pene buena preparación, hermano-kuéra. Tuicha ñanemombarete ko artículo, ñaimeve hag̃ua seguro. Ko'ág̃a poinvita jey eh, pepu'ãmi, japurahéi hag̃ua oñondivepa pe purahéi 94. Ikatúramo eh, peñembo'y. Jaagradece Ñandejára ñe'ẽ, pe purahéi 94 ha oguereko como tema Filipenses 2.16. Ajépa que iporãiterei la ñande estudio de Atalaya, ¿verdad? Pero ñane reunión no pai ko'ápe, sino que ñakontinua porã hag̃ua ñahendu peteĩ discurso hérava Vy'ápe jaservi Jehovápe, umi cargo ñane hermano Juan Agüero oúva Villa Lugano, Guarani. Peteĩ líder ifamósova ha'éva Dalai Lama he'i, Chéverõ guarã pe propósito ñande rekovépe ha'e jaheka pe felicida. Ha upéva ha'e peteĩ derécho orekótava opavave yvypóra. Péicha oskrivi umi odeklara va'ekue pe independencia Estados Unídospe. Péro jaheka peteĩ mba'e ndaha'éi lo mísmo ñakonsegiroguáicha. Pe felicidad ha'e peteĩ méta la majoría araka'eve ndohupytýiva. Upéicharõ jepe oĩ peteĩ grúpo de yvypóra orekóva kómo módo de vída pe felicidad. Mba'e mba'épa ha'e pe kláve upe felisidápe g̃uarã? Bueno, pe adorasión verdadéra. Mba'érepa ja'e upéva? Bueno, emañamína mba'éichapa odefini la Biblia Jehovápe, pe Ñandejára añetetéva. Jalemína oñondive, por favor, Primera de Timoteo 1:11. Upépe he'i, Ko enseñánsa ou Ñandejára ovy'ávagui, ha según umi notísia porã ojejopáiva upéva ningo ha'e ohecha va'ekue che kárgope. Pártea he'i, Ko enseñánsa ou Ñandejára ovy'ávagui. Si, upépe he'i ke Jehovágui ou pe felisida añeteguáva, ha ha'e oipota isiervokuéra ovy'a ha jaservi chupe vy'ápe. Kóva nde'iséi ipuévlo tódo el tiémpo ovy'ataha. He'ise voi ijetu'uvéramo jepe pe situasión ohasáva, ikatu javy'a jaservi haguére Jehovápe. Emañamína ko'ág̃a ikatúramo Primera, Primera de Tesalonicenses 1.6. Mba'épa he'i? Dijimos Primera de Tesalonicenses 1.6. He'i, peẽ pesegi ore ehémplo ha ñande Ruvicha ehémplo, pórke heta pehasa hasýramo jepe, pe Espíritu Santo rupive vy'ápe perresivi Ñandejára Ñe'ẽ. Así ke pe oguerekótava, oguerekóva pe fruto del Espíritu oúva Ñandejáragui ikatu ovy'a. Pe vy'a ome'ẽva pe buena salud, pe juventud, umi cosas materiales ha ambue mba'e ikatu odura sapy'aitemínte. Péro pe amistad Jehovándi ome'ẽ gozo ha felicidad oduráva. Pe servicio ñame'ẽva Jehovápe ome'ẽ ñandéve gozo. Umi salmokuéra ñanekonvense umi mba'ére. Ñaexaminamína oñondive pe Salmo 100 ha jahechami mba'éichapa pe servicio ñame'ẽva Jehovápe ñanembovy'a añetete. Jalemína oñondive ko'ápe, dijimos, el Salmo 100, completoite vamos a leer. Dijimos Salmo 100. Jalemína primero, versículo 1, verso 1 ha 2, ¿sí? Salmo 101 ha 2 he'i, Ko yvy tuichakuére entéro umi hénte topurahéi hatã Jehovápe ha tomomba'eguasu chupe. Vy'ápe peservi Jehovápe, peñepresenta henondépe ha vy'ápe pepurahéi chupe. Mba'épa osignifika ko téxto? Bueno, umi grito de alabanza ohechauka ñane expresión-kuéra de alabanza naikangýiva'erãha. Upéva rangue imbarete ha lleno de confianza va'erã. Ha'e ramoguáicha peteĩ ejército vencedor. Ha mba'épa hína upe victoria? Bueno, según 1 Juan 5, 3 al 5, ñande jerovia ovese ko mundo incrédula, incrédulo ha oĩvape mombyry Jehová-rõ. Ha ñanembovy'aiterei jalogra upéva. Añetehápe ñane peteĩ servicio-pe, pero ko servicio ha'e Ñandejárape g̃uarã ha upéva ñane estimula ha ñaneanima ha ndapohýri. Ndaha'éi peteĩ esclavo omba'aporõguáicha peteĩ amo argel poguýpe. Jehová araka'eve ndojeruréi ñandéve pe ikatu'ỹva jajapo. Noexihíri más de la cuenta ñandehegui. Pe servicio Jehovápe ome'ẽ significado ñande rekovépe ha ñanepytyvõ ñambohovái porã hag̃ua umi problema ha presiones oĩva ñande rekovépe. Jalemína ko'ápe el verso 3 del Salmo 100. Salmo 3 dice, Perrekonoce Jehová ha'eha Ñandejára, ha'e ñande ñandeapova'ekue, upévare ñande imba'e hína. Ñande ningo ijovecha mimi ha ha'e oñangareko ñanderehe, ñande hína ipuévlo. Así que Ha'e rupi ñande Creador, Jehová ha'e Ñandejára, ñande Todopoderoso. Ha jaikuaávo chupe como persona, Ñandejáravo ha Creador-ramo, ñanembovy'a. Jehová ojogua peteĩ pastor amoroso ojepy'apýva ijovejakuérare. Upévare jahovasava'erãha héra ha ñañe'ẽ porã hese. Jaelimina ko'ápe el Salmo el 4, versos 4 ha 5. He'i, Peike Ñandejára rógape ha peagradese chupe. Peike korapýpe ha pemombe'eguasu chupe. Peagradese Ñandejárape ha pembotuicha héra. Jehová ningo ibuenoiterei, ha'e siémpre oporohayhueterei. Ñandejára núnka ndofallamo'ãi avavéndi. Si, umi Ñandejára kualida-kuéra ha'éva benignidad, mba'eporã ha fidelidad, ñañemomýi ñame'ẽ hag̃ua chupe grásia ha ñamomba'eguasu hag̃ua. Hag̃ua ndoguerekói ni michĩmi ñaña ha ikatu ñakonfia hese opaite ára guarã. Java jaikévo korapýpe ha'éva pe lugár ikatuhápe jadora chupe. Ñandéve guarã ha'e peteĩ ónrra, ha'e Ñandejára haguére ha upéva ñanembovy'aiterei. Ha mba'épa ohechauka umi experiencia ñane hermanokuéra? Bueno, oĩ heta prueba ohechaukáva ikatuha javy'a Jehová servicio-pe jepe jahasa situación ijetu'úva. Oĩ porãmbáva jepe la cosa ifácil, pero oĩ jave problema ha ko'ýte igráverõ. Ikatúpa upéicha jave jaservi vy'ápe Ñandejárape? Bueno, jahechamína alguna experiencia, alguno ta'angakuéra. Veamos primero, primer ta'anga. Ah, gracias, Mante. Ñañe'ẽmi umi mba'e oikóva a nivel personal. Año 2010-pe, Haití osufri peteĩ terremoto ivaipaháva ha Jehová organización omondo ayuda. Seis años upe rire, ojeho je'i ojerrevisa mba'éichapa oĩ hermanokuéra ha upépe jatopa ko hermana. Operde va'ekue imemby kuña peteĩmi orekóva ocho añito pe terremoto káusare. Mba'éichapa oĩ ha'e? Hasyetereíramo jepe chupe ipérdida osegi umi méta ha'e ha ipekéña hija oreko va'ekue. Ova opredika hag̃ua peteĩ territorio oĩhápe más necesidad, upéi oreko pe privilegio oasistívo pe Escuela de Evangelizadores-pe ha oreko pe bendición oipytyvõ iñermana carnal-pe oiko hag̃ua chugui testigo. Iñermana ohecha mba'eichaitépa imbarete ñane ermána, mba'éichapa Jehová rupive ha'e osegi adelante ha upéva omotiva chupe. Ko árape ñane ermána osegínte oservi Jehovápe vy'ápe. Prueba difícil, ajépa. Bueno, tanga mokõiha. Vamos al otro. Gracias. Bueno, kóva avei ha'e Haití-pe el mismo video, no? Mismo terremoto. Ha'éva héra Marta. Opyta rupi umi escombro guýpe heta tiémpore. Ndaikatuvéi omongue mokõivéva hetyma. Ha umi ermanokuéra okuida porãiterei rupi hese ha isýre ndaha'éiva testígo. Omotyva isýpe ostudia hag̃ua ha ko'ág̃a ha'e ñane ermána. Marta he'i, Oĩ rupi ocupada pe servicio de precursor-pe oipytyvõ chupe hesarái hag̃ua idiscapacidad-gui ha ovy'a opa mba'e ikatúvare ojapo. Mbohapyha ta'anga. Vamos a la otra foto. Ñane hermana o ñane hermano Constantin Vallenov. Título orekóva pe foto. Ikatu javy'a japersegírõ jepe. Chupe ojegueraha preso de golpete ha ojavisa'íre chupe. Ojehuháicha ko'ápe ko'ág̃a rupi ñane hermanokuéra Rusia-pe. Ojeaisla chupe dos mésere mba'eveíre. Solo oreko peteĩ libreta hembireko ome'ẽva'ekue chupe. Mba'épa ojapo upémarõ g̃uarã? Bueno, ndorekói rupi Biblia, oanota quinientos texto iñakãgui ha okonsidera umíva. Upéi oñeme'ẽ chupe peteĩ Biblia ha cuatro mésepe ojelepaitéma kompletoite. Ha'e he'i, Araka'eve noñeñandúi hague hi'año. Jehová siémpre oĩ ijykére. Ha'e opurahéi hatã umi kántiko oikuaáva de memória. Nemandu'ápa jalee haguéicha pe Salmo 100, pe expresiones de alabanza hatã? Bueno, pehechápa mba'éichapa oĩ ñane ermanokuéra róva oguerehávo chupekuéra tribunálpe? Okyhyjépa? Oñangustiápa? Ajépa ke nahániri? Ojehecha chupekuéra vy'ápe Jehová omombarete rupi chupe ijespíritu rupive ohasáramo jepe hikuái persecución. Otra más, tanga irundyha. Vamos. Ah, ko penemandu'ápa ñane hermanita Sabrina Hernández, aje, Panamagua. Bueno, oipuru ijuru ha ikũ ojea hag̃ua la Biblia, oescribi hag̃ua carta ha omoĩ sóbrepe ha oñepytyvõimi rupi chupe oguahẽ Salón del Reino-pe ha predicación ogaha rupi, pe predicación pública pe carrito reheve hi'arive ojapo iprecursorado auxiliar. Todo eso hace ñane hermano. Aje, ha mba'éichapa jahecha chupe? Radiante, vy'ápe. Mba'éichapa ñambotitula ko foto? Bueno, ko congregación he'i péicha Sabrina ikatúramo. Bueno, ñande avei ikatu. Tanga 5. Otra más. Bueno, apresenta peẽme mokõi ñane hermano Nigeriagua. Pe oñemoĩva ha'e Gabriel Ikpo. Ha'e oguata, pero ndohechái. Ha iñangirũ Joseph, ha'e si ohecha, pero ndaikatúi oguata. Así que mokõivéva oñemoirũ ha ko'ág̃a oservi Jehovápe precursor ramo. Orekóramo jepe hikuái problema físico ha emocional, oservi vy'ápe Jehovápe. Una más, la última. Tangaseiha. Bueno, ñane hermana Lois Tiri. Pe título ko foto, fotopegua, ikatu ñane mboriahueterei ha lomímonte javy'a. Lois oiko Maláuipe. Imitãrõ guare opyta ciega. Ha'e he'i, Pe mboriahu oipe'a heta tiémpo ñandehegui. Oñantende ituvakuérare orekóva 99 ha 92 áño. Ha'e orekóma 36 áño pe prekursorádope ha opytyvõ 64 persónape oikuaa hag̃ua Jehovápe. Peteĩ téxto ogustáva chupe ha'e Santiago 5:11 he'íva, Ja'e ovy'aha umi oaguantáva. Ñanekonsiderái, he'i, mborayhu, poriahu. Aguereko pe congregación, umi literatura, pe predicación, hermano-kuéra, espiritualmente ore rico. Ha upéva chembovy'aiterei. Gracias, mante la foto, hermano. Perfecto el trabajo. Muchas gracias. Así que ñane experiencia muestran de que sí, se puede ser feliz a pesar de los problemas, lleva. Y ja con congregación, hermano cuera, co congregación. Bueno, ñaime seguro, oiha hermano servíva ape. Orekóramo jepe cargas familiares, problemas de salud, o cuida y familiar hasýva, térã ijedámavare. Ikatu oime algunos ohasa asy ko pandemia causa. Itrabajo ipareíri, térã ndaitrabajo, térã pandemia causa roperde peteĩ ohayhúva. Y si no fue por la pandemia, bueno, por la edad. A veces perdemos a nuestros queridos amigos dentro de la congregación y nos duele. Jehová, por supuesto, sabemos, Él también está triste por perder a sus siervos aquí en la tierra. La diferencia es que Él sabe que los va a traer dentro de poco. Nosotros tenemos que tener paciencia. ¿ya? Pero todo eso, hermanos, es prueba a la congregación, a ustedes. Ajépa. Ñaime seguro Jehová ocuidaha hína hesekuéra ha ohova ohovasaha. Penemandu'ápa mba'épa jalee primera Timoteo, primera Tesalonicenses 1:6? Recién lo leí. Jaleemi jeýna, por favor. Dijimos, primera Tesalonicenses 1:6. Pero fa congregación peguarã. Upépe he'i, Peẽ pesegi ore ejemplo ha ñande Ruvicha ejemplo, porque heta pehasa asýramo jepe, pe Espíritu Santo rupive vy'ápe perresivi Ñandejára ñe'ẽ. Así que ñaime seguro, hermano-kuéra, ko'ág̃a peimévo ko'ápe peservi hína Jehovápe, ha'e penesostene rupi ijespíritu sánto rupive, ha upéva ohechauka mba'eichaitépa penderayhu ha pendevalora. Si estamos acá es porque Jehová nos quiere mucho y porque Él nos sostiene y nos ayuda. Si no, no estaríamos. No estaríamos. Y eso es prueba de que nos quiere y nos ama. Por eso estamos. Ajépa. Ko'ápe jahecha Jehová oipotaha isiervokuéra oservi chupe vy'ápe. Pe servicio oñeme'ẽva Jehovápe ha'e peteĩ fuente de gozo he'iháicha pe Salmo 100. Ha umi experiencia ohechauka jasufri térã jahasa asývo jepe ikatuha jaservi Jehovápe vy'ápe. Upéicharamo, mba'érepa algúno operde pe gozo? Ikatúpa jareko algún motivo válido jaafloha hag̃ua ñande servísiope ha ñañeme'ẽ hag̃ua pe ikatúva ñandehegui Jehovápe? Bueno, sapy'ánte ikatu, ikatu ojehu ñandéve amo ipahápe ningo ñande imperfecto. Bueno, jarrepasamína, hermano, algún oñondive, alguna cosa ikatúva oafecta pe ñande gozo ha mba'e consejo ha medida ipráctico-páva ikatu ñañohẽ. Pero nos puede pasar, ¿no? Gracias, hermano. Gracias. Muchas gracias. Primer problema, porque alguno oñe desanima. Pierde el gozo en el servicio a Jehová. Umi gente nohenduséi rupi umi marandu porã japredikáva. Peteĩ problema. Añetehápe jaipotaiterei peteĩ respuesta positiva, por ejemplo, ko este día ñahenói, ñañohẽ peteĩ revisita, oñepyrũ oestudia, oho reunionhápe, ha oguahẽ pe bautismo. Ajépa? Uno quisiera eso. Salgo a predicar, consigo una revisita, consigo una persona, traemos un estudio. Quiere uno eso, ajépa? Pero va a ir poco que el esclavo. Pero ñande realista va'erã. Hi'ag̃uivévo pe fin nañanesorprendéi va'erã hetavéramo umi nohenduséiva pe añetegua. Profecía, pe apatía. La profecía he'i Isaías 6, 9, 11. Él ya decía que iba a pasar esto. Muy bien, pe solución. Ñameditávo mba'érepa japredika ikatu ñanepytyvõ ñamantene hag̃ua pe gozo. Upéicharamo, mba'érepa japredika? Bueno, he'iháicha Mateo 24, 14, ñamombe'u umi marandu porã ome'ẽ hag̃ua testimonio umi tetãnguérape. No importa el resultado. Nosotros hacemos eso. He'iháicha Romanos 10, 13 al 15, jaikuaaha hag̃ua Jehová réra. Según Ezequiel 3, 17 al 19, ñame'ẽ hag̃ua advertencia. Peteĩ ejemplo jey kóicha. He'i ñane hermano ajeprepara pe predicación-rã, che portafolio, literatura, Ñandejára ñe'ẽ ha asẽ. Ha aju je'ívo che rógape ha'e he'i, aunque sea asalvar peteĩme, ajesalva che chupe voi. Ko'ág̃a, por ejemplo, pandemia, teléfono. Llamamos, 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 llamamos. Ñahenói, ndaipóri mba'eve. Bueno, peteĩ hermana che congregación, dos días, ohenói 250 número. Ndoikói mba'eve. Ahora, vámonos después de nuevo a la presencia, vamos a predicar, vamos a los territorios guaraní hablantes. Y allí, a veces uno desanima. Bueno, pero ñande ko tembiapo, hermano, ko tembiapo ha'eha en equipo. Ambue, hermano, oñe ñantendéta ha ñande, ñande obediente jajapo pe tembiapo Jehová omandáva ñandéve. Ñanemandu'áke alguna semilla okakuaaha tardemie, según Eclesiastés 11:6. Jarrepasamína pe ánimo ome'ẽva ñandéve el Gálatas capítulo 6. Gálatas capítulo 6, versículo 9. Upépe he'i, Upévare siémprekena jajapo iporãva, pórke oguahẽ vove pe tiémpo Ñandejára omoĩ va'ekue, katuete ñamono'õta nañanekane'õiramo. Así que upeichaite ñamono'õta nañanekane'õiramo japredika hag̃ua. Segundo, ikatu avei alguno operde pe gozo. Oreko rupi problema pe diferencia de personalidad káusare. Opavave ñane diferente ojoehegui aquí ñane congregación, verdad? Jaguereko característica heredada térã adquirida ha umíva ñane identifica. Alguno oreko talento artístico ha otro katu enfoque diferente, alguno ikirirĩ, reservado, otro katu isociable ha icomunicativo. Pono hag̃ua japerde pe gozo ñande servicio-pe, ñande realista ha comprensivo, verdad? Oĩ jave peteĩ choque personalidad, aplicamos Mateo 5, 23 y 24. He'i jaresolve va'erãha umi problema pya'e porã, pono hag̃ua oipe'a ñandehegui pe gozo. Upévare ñaime va'erã dispuesto ñaporoperdonávo. Jehová noha'arõi perfección ñandehegui, ha ñande naha'arõi va'erã ñane hermanokuéragui perfección. Aunque Jehová pueblo-pe alguno ojapo tuichaitereíva cambio personalidad-pe, jaguereguaiti Jaguerekoguiti ko tendencia pecaminosa. Jaguerekoguiti umi tendencia vai ha'éva umi celos, envidia. Upévare sapy'ánte ñanekomparese térã ñakompetise. Péro la Biblia ndoaprovái umi mba'e. Avei ikatu jareko pe tendencia ñaenvidiávo ótrope térã ñañembotuichávo jaguereko rupi peteĩ priviléhio. Bueno, Jehová noha'arõi opavave isiervokuéra peichaipaite. Káda uno jareko pe ñande lugár pe kongregasiónpe. Ikatu jaipuru ñande kapasida okakuaa hag̃ua Ñandejára óvra. Jarepasimi pe he'íva ahora Gálatas capítulo 6, pero pe versículo 4. Gálatas 6, 4. Dice, he'i, Péro káda uno tojesareko umi mba'e ojapóvare, péicha ovy'áta hembiapóre ha ndaha'éi oñembojoja haguére ótrore. Así que añetehápe, ndojasobresalimo'ãi umi ñande habilidáre, péro pe óvra Jehová ome'ẽva ñandéve iñimportanteterei rupi ñandéve guarã, jajapo ñande py'aite guive ha upéva ome'ẽve ñandéve gozo. Tercero, otra cosa ikatúva oipe'a ñandehegui pe gozo, ha'e pe persecución térã otra prueba. Umíva ikatu ñanedesanima, por ejemplo, peteĩ prueba ikatu ha'e ñane ami angirũ térã ñane familiar oúramo hembiapo vai, upévare ikatu nañembiaiterei. Upéicha jave pe ikatúva ñanepytyvõ ha'e ñanemandu'ávo Jehová ndofallaiha ñandéve, sino ñañemívo. Ikatu haguáicha ñanepytyvõ algunos principios bíblicos jahasa jave umi prueba. Por ejemplo, segunda de, primero de Pedro, perdón, según primera de Pedro 4:14, Satanás opersegi umi Ñandejára oguerohorývape. Upéicharamo jajepersegíramo, he'ise jajapo porãha hína alguna cosa Jehová renondépe. Jareko Jehová espíritu ha'éma peteĩ razón javy'a hag̃ua, ha upéva ni peteĩ persecución ni prueba ndaikatúi oipe'a ñandehegui, pórke upéva oĩ ñande pýpe. Otro principio ha'e Santiago 1, 2 al 4. Epensamína pe beneficio ñañohẽva ñaaguantávo oĩ jave presión. Upépe he'i ñane kompletotaha ha ñane sáno, ndajaguerekói mo'ãi mba'eve ivaíva jahasa ha jagueropurakáramo ndajajapóirõ alguna kósa ovioláva Jehová léi térã prinsípio. Ótro prinsípio ha'e Romanos 8, 35 y 39. Upépe he'i ndaiporiha mba'eve ikatúva ñandepe'a Jehová mborayhúgui. Pe versículo 38, Pablo he'i, Aĩ convencido. Así que che aime va'erã convencido Jehová nache abandonamoha. Otro, por último, Primera a los Corintios 10, 13, ohechauka opa prueba oñepyrũ ha opaha. Umi prueba ha'e temporal. Con esos principios nos ayuda a aguantar la prueba, la persecución. Otra cosa, ikatúva oipe'a ñandehegui pe gozo, pe felicidad, ha'e jaikóramo jaheka umi mba'e repy. Umi mba'e repy nome'ẽi pe felicidad. Peteĩ principio ñanepytyvõva ñareflexiona hag̃ua ha'e Lucas 12:15. Jarrecorda la principio Lucas 12:15? Jarepasemi, hermano. Peteĩ expresión que usa Jesús. Dijimos 12, 15. Ahí Jesús he'i upémarõ he'i umi héntepe, Peñantende porãkena siémpre ani peipota potave, pórke peguerekóramo jepe heta mba'e, pende rekove nodependéi umi mba'e peguerekóva rehe. Bueno, ha ko'ã tiémpo de pandémia ojekuaa porãvéntema, oĩ oĩ operdepáva orekomi, opyta ruina ha pobreza-pe ha ndaikatúi ojapo mba'eve. Heta negocio, hermano. Heta gente operde todo. ¿Allí? Y no se puede hacer nada. Bueno, por otro lado, ñaime ñande imborayhúva, ¿sí? Ou rupi ko crisis ikatu jajepreparase ha ñañeme'ỹre en cuenta jaju ñamboyke pe iñimportantevéva ñaikotevẽ rupi otra cosa. Somos pobres y nos queremos preparar. No va a ser cosa que pierda todo. Y entonces empezamos a perder de vista lo más importante. ¿Sí? Pe importante, hermanos kuéra, pe equilibrio. He'iháicha 1 Timoteo 6, 6 al 12. Ñaaprende va'erã pe secreto ha javy'a jarekomívare jarekóma guive, ja'u va'erã ñamonde va'erã. Umi otra cosa jahecha Jehová pópe. Bueno, hasta aquí repasamos, hermanos, algunos puntos que podemos perder el gozo. Ajépa. Bueno, ikatu nde ereko pe felicidad hasta grado razonable. De nuevo, ikatu nde ereko pe felicidad hasta un grado razonable. Mba'érepa? Porque pe felicidad duradera ha completa jarekóta pe mundo pyahúpe añoite og̃uahẽ aja. Bueno, eñeporandumína. Mire, cuatro, cuatro mba'e. Eñeporandumi. Primero, arekópa control pe che rekovégui? Segundo, aĩpa py'aguapýpe chendive voi ha umi héntendi? Tercero, avy'ápa umi logro orekóvagui che rekovépe aanalisávo umíva a la luz de la Biblia? Cuarto, jadisfrutápa che familia ha che pe privilegio rorekóvare roservívo Jehovápe? Bueno, oiméramo rembohovái de forma afirmativa peteĩva ko'ã porandu térã opavavéva, ikatu revy'a. Upévare, ehejákena pe vy'a to'y umi provléma ári. Ofalta sa'ietereíma, jareko hetaiterei tembiapo jajapova'erã. Heta ermáno oorganisa hína hekove ikatu haguáicha odedikave tiémpo pe ministériope ha kómo rresultádo oñandu hikuái tuichaitereíva vy'a. Peteĩ sugerencia ikatúpa pejapove Ñandejára servísiope, por ehémplo, kómo prekursór rregulár, ova peteĩ lugár oñekotevẽhápe. Aníke jahecha upéva oipe'a ñandehegui pe gána ñañeme'ẽvo ñame'ẽvo Jehovápe. Ikatu ñamehora, por ehémplo, jaleévo ha estudiávo la Biblia ha umi puvlikasión teokrátika. Bueno, ko'ápe son algunas metas que nos podemos poner. Ja'arõkena con anhelo pe gozo opave'ỹva jarekótava Ñandejára Rréinope. Mba'éichapa ñañeñandu va'erã ñaha'arõ aja ko múndo aña? Bueno, ñanemandu'áke jajapórõ opa ikatúva umi kósa espirituál rehehápe, jaikovéta opa ára guarã. Upévare aníkena ñanekangy jajapo hag̃ua umi mba'e iporãva, pórke itiempoitépe ñamono'õta nañanekane'õiramo. Aníkena ñapermiti umi pruéva ñanedesanima. Jehová oĩ ñande ykére. Jajeforsákena ñamohenói hag̃ua umi kualida ñaikotevẽva jahasa hag̃ua kon vida pe jehasa asy guasu ha jasegi jaservi Jehovápe vy'ápe. Ikatu ñaime segúro Jehová opremiataha ñane aguánte. Ha'e ohecha ñande esfuérso ha pe mborayhu ñañeñandúva hese ha hérare. Nemandu'ápa pe Salmo 102 re? Jalemína oñondive, por favor. Jarrepasaimi. Dijimos el Salmos, Salmo 100, lo leemos completito, pero ko'ápe solamente, solamente versículo 2. Hey, vy'ápe perservi Jehovápe. Sí, upéicha roinvita hína ndéve ikatu haguáicha nde avei reservi Jehovápe vy'ápe. Nemandu'áke, ofalta sa'ítereíma Jesucristo omoĩ hag̃ua fin opavave Ñandejára enemígope ha oguerúta opa umi vendisión pe Rréino poguýpe. Upéicharamo, Ehupíke mbarete ha ekontinua eguerovy'a umi vendisión Ñandejára oñehẽva nde ári. Ha upéicha esegi eservi Jehovápe peteĩ korasõ ovy'áva reheve. Primeramente lo agradece Jehová, ¿no? Porque me peteĩ discurso porãitereíva. Ha avei ñane hermano Juan Agüero ha hembirekópe por presentarnos este discurso. Este día opa ñane reunión, así que japurahéi peteĩ cántico número 111, hérava umi mba'e ñanembovy'áva. Ha upéi rojerure hermano Juan ikatu ñanembo'e. Jehová, ore Ru rohayhuetéva, rovy'aiterei roime haguére este día nde rógape Jehová, nde orembo'e haguã, nde reikuaa porã ore problema ha ore angustiakuéra ha avei roikuaa pe deseo rorekóva roservi porãve haguã. Upévare roroga ndéve orepytyvõmi ha ore rovasa haguã. Alguno hermano ore congregación-pe oĩ hasýva, eñangarekomíkena hesekuéra. Oremandu'a avei ndéve ore hermanokuéra Rusia okonsola ha oipytyvõkena. Ko'ág̃a Jehová, acompáñanos de vuelta a nuestros hogares para seguir meditando, para seguir pensando en lo que hemos aprendido. Prepara nuestro corazón y nuestra mente para seguir sirviéndote fielmente como tú mereces. Jehová, Jesús réra marangatúva, ha'éva pe Rey Mesías, ha ore amigo ore rérape, ro'e ndéve taupéicha.